L'histoire est la suivante. Autour du feu de camp, Paul et Clara passent une soirée dans la forêt. Clara regarde les bûches de bois, repense aux efforts pour trouver ses rondins, s'inquiète de la quantité restante pour tenir toute la nuit, commence à être anxieuse à l'idée d'une longue soirée dans le froid. Paul, lui, contemple le feu, distrait et fasciné par la danse des flammes. Il est captivé par l'air qui s'enflamme, par la chaleur qu'il ressent de plus en plus. Il y a un temps pour tout. Il sait qu'il ira chercher du bois plus tard, mais là, pendant 10 minutes, il profite du feu de camp qui brûle. Quelle réflexion vous inspire cette histoire? Lorsque vous méditez, nous vous conseillons, comme Paul, de vivre dans l'instant présent, mais de rester attentif à vos pensées ou à vos émotions, la colère, le plaisir, la nostalgie, et de les regarder sans détour, sans jugement, et surtout sans se laisser emporter par elles, comme Clara le vit dans l'exemple. Puis revenez à votre feu de bois.